Hi guys, ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng SQL at paano paganahin ang inyong mga SQL. So, una, pumunta sa inyong Google, tapos i-search nyo ang MySQL Downloads. Tapos click nyo itong MySQL Downloads. Tapos pag nandito na kayo, scroll nyo lang pababa. Then, click nyo itong MySQL Community. Tapos, MySQL Installer for Windows. Tapos, dito, piliin nyo itong pangalawa. Then, no thanks, just start with download. Since may na-download na tayo, click na lang natin to. Open natin. Tapos pag okay na, click nyo lang yung custom. Then, next. Yes, pag may lumagas na ganyan, click nyo lang yung last. Then, last ulit. Last. Tapos, i-move natin sa kabila. Tapos, ganun ulit dito sa application. Last. MySQL Workbench. Last. Tapos, lipat natin sa kabila. Pag nalipat na natin, click natin yung next. Tapos, next ulit. Yes. Then, execute. Wait lang natin. Installing. Pag na-install na, click yung next. Then, next ulit. Tapos, next. Then, next. Tapos, pag bagong download pa lang kayo, gagawa kayo ng account. Since naka-download na ako nito, lalagay ko lang yung password ko. Tapos, check. Pag okay na, next. Tapos, next ulit. Execute. Wait lang natin na mag-check. Pag okay na, finish. Next. So guys, okay na ang ating SQL Workbench.